tumben-tumbennya ini anak tidur dari tempat Tante Mawis sama Tante Titin. Habis maghrib tidur, belum makan, kecapean dia guys. Ini gadis bener guys, mirip deh guys. Baru jam berapa sih? Mana sih? Ada jam dinding. Jam berapa sih? Setengah 1. Bukan sore ini, malam wajar anak kecil tidur nih. Anak aku cantik banget ya guys. Ini anak emang cantik tau gak? Biasa aja alat-alatnya. Berasa penuh tuh. Nggak teratur. Luas mah luas tapi karena berantakan tuh. Bukan, itunya bukan wallpaper katanya, tangan sendiri. Ini orang zaman dulu tuh, nggak kayak artis-artis lain ya. Tuan nanti Mana? Ini HP kamu kali. HP aku? ini kita HP jualan? Mana? untuk apa bilang harganya? Dia mau kolaborasikan nih kegiatan masa kini sama kegiatan dia sendiri.
ini berapa anu Filipina. Ini siapa nih yang Ini